Halo guys, hari ini aku akan bikin slime dari clay dari resep Google. Aku dikasih tahu caranya dari Google. Kalian semua memerlukan untuk buat buka semuanya. Tapi ini dijalankan untuk mengubah sugar hitam jadi gelap. Siapa namamu? Aneh. Aku tidak ingin menikahi Nezel. Cukup! Aku tidak akan menikah dengannya. Tuhan, aku mohon biarkan gadis itu pergi. Pergi dari sini. Aku menembak saja. Bersamamu dengan segalanya. Seseorang secara bersama menjadi Ya guys. Demi ungkar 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 ajak lampok ya. Sabar. Sabar guys, kita ambil sendok dulu. Katanya pakai sendok buat nuang airnya. Dua sendok itu airnya dimasukin 2 sendok itu gua aja kan itu 2 kali dia habis 2 lagi ya 2 itu 2 sendok. Oke. Ayo kita mokel, nggak canda. Ini buat itu guys, buat ngasih air ya, dan kita memokel. Dua kali saja, 2 sendok saja. Terus lagi. Hmm. 2 sampai 3 sih. 3 aja kali ya. 3 kali aja deh, siapa tahu bisa. Takut banget deh gagal.
berharap ini tidak gagal deh. Saya akan meninggalin kita dari kita masih umur 2 hari buat nikah sama Tante Elsa. Terus Jadi selalu ada untuk Anissa. Itu kalau udah lewat, gak perlu dibahas lagi. Lu setuju yang bilang ke Anissa kalau Anissa adalah seluruh dunia. aku ambil sabun mandi cair ya guys. Buat ibu, kita berdua itu dan kamu kan akan selamanya menjadi dosen. Gak apa-apa mbak. Udah, itu kan ayo. Bu, tenang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustazah Hamza. Waalaikumsalam. Terima kasih. Masya Allah, itu lagi di masjid ya? Ya, ini di masjid jemaah. Masya Allah, anak atas orang tua kamu terus dan bangga punya anak kayak kamu. Udah dokter, baik, Maaf ya lama. Kansa beruntung. Kalau Aku yang beruntung karena bisa kenal sama Ustazah Hamza. Sekali lagi selamat ulang tahun ya. Oh ya, kalau boleh nanti pas aku antar Amel ke masjid, aku mau bawain sesuatu buat kamu. Bisa? Boleh? aku tunggu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Om kenapa sih setiap kali anterin Amel lagi? Om sayang sama Amel atau Bu Ustazah? Ya Allah, sayang sama Amel dong. Berarti Om sayang sama Bu Ustazah. Sayang. Enggak. Saya gak tersayang. Aku bilang kok, lu bawa-bawa deh lah. Susah. Kocak. Ternyata habis sabun mandinya. Ntar aku cari dulu ya guys. Wallahu dalam bahasa Arab mengatakan al-istiqomatu khairun min al-istiqomah. Yang artinya istiqomah itu lebih baik daripada seluruh kalau. Aduh, mama. Apakah itu istiqomah? Istiqomah adalah sikap konsistensi dan berkelanjutan untuk mematuhi perintah-perintah Allah dan Rasul. Dan kalian tahu apa itu karomah? Karomah adalah kemuliaan dan keajaiban. Perasaan baru kemarin, ternyata udah 15 tahun berlalu. Ini kuning-kuning jadi alpukat guys. Aku senang kita dapat kabar kamu udah mau berjamaah ya. Alhamdulillah, tapi Jadi kayak yang isi warnanya alpukat tuh. Kok bisa gitu? ya nanti kalau aku udah nikah, aku harus subuh jemaahnya Senin Kliwon di rumah. Masya Allah, amin. Saya bapak Kamu udah ada caranya. sih dari aku, cuman nggak tahu kalau dari dia gimana. Kenapa nggak langsung ditanyain aja, siapa tahu
tanya ya. Di sini baby ration atau baby oil. Di sini aku ada ini baby ration atau baby oil. Aku cap dulu, cap kembang kuncut. Yang mana dipilih? Cap kembang kuncut. Yang mana dipilih? Jangan deh. Kita pakai yang ini aja. Tempat yang suci dan juga semoga Allah menjadi saksi ingat dosa kita. Kamu mau? Gila. Kita aduk-aduk. Kamu ngapain sih ngelamar perempuan ini? Kan aku udah bilang sama kamu, orang tua kita tuh udah ngejodohin kita, Fatan. Kan aku juga udah bilang sama kamu ya. Jodoh itu di tangan Allah, bukan tangan orang tua kita. Dan aku yakin kok Allah kirimkan kamu jadi jodoh aku. Bullshit. Fatan, kamu tuh jangan nyakitin aku kayak gini dong, Fatan. Kamu kan tahu aku cinta banget sama kamu. Kamu juga tahu kan? Aku gak pernah cinta sama kamu, punya perasaan apapun juga gak pernah. Kalau sampai papa tahu soal ini, kamu nyakitin aku. Papa akan marah besar dan semuanya akan berantakan, Fatan. Bagus kalau itu kamu mau ambilin semuanya bagus. Kasian ya. Setelah kan kamu dari marah-marah aku juga bakal ceritain semuanya ke mama. Hai, perempuan gembel. Awas lo ya dengan lamarannya Fatan. Fatan tuh cuma punya gue. Ngerti lo? Tapi kalau lamarannya ya kan nyakitin hati perempuan lain juga bisa tunda dulu deh. Wanita tuh gak usah dipikirin, dia memang orangnya kayak gitu. Katanya Kita anggap aja dia siapa. Kayaknya ini gagal. Tapi kayaknya ini berhasil atau enggak ya? Sabar aja kali ya guys, kita aduk-aduk aja dulu. Aduk-aduk. Oh my god, kayaknya ini berhasil deh. Sedikit air atau enggak nih guys? Tambahin dikit ya. Dikit banget loh itu ya. Nah aku kalau tambahin dikit air aku cuma coba aja. Kalau ditambahin dikit air bukan aduh ini aku tambah dikit air karena dikasih tahu caranya tambah dikit. sekarang dia belajar lagi anak-anak. Maafkan saya lagi. Sampai sekarang saya belum beribadah sama kakak. Mengenai berat anak akan jadi terputus.
penampilan anak mama mereka. Papa yang paling cantik sedunia. Anak mama dari tadi begini udah cantik. Nah, gimana sih sayang? Ingat ya? Malam ini kan kok yang mama ini aku sebelum kamu mau ke mall dulu. Soalnya aku mau beli hijab dulu. Oke, part 2 aku bikin slime lagi. Ya guys, bye.